Агәабзиара уашәшәыроу Аԥсны иқәынхо ахәыҷқәа рыхәышәтәра хықәкыс измоу акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» 13 шықәса иалагӡаны ацхыраара зырҭаз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара 472-ҩык ыҟоуп. Урҭ ашықәсқәа ирылагӡан афонд иалнаршеит 184 миллион инареиҳаны аԥара аизгара, 697-ҩык ахәыҷқәа рыхәышәтәра ахә ахшәаан, имҩаԥган 280 инареиҳаны агәыҳалалратә акциақәа. Иҳаҩсыз ашықәс иалагӡан афонд «Ашана» иалнаршеит 52-ҩык ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара. Иара убасгьы Урыстәылеи Ермантәылеи рҳақьымцәа ааԥхьара рыҭан, 500-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа хәыда-ԥсада амедицинатә цхыраара рзыҟаҵан. Иҳәатәуп ишыҟоу аҳәаанырцә амедицинатә цхыраара зырҭазгьы. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» адиректор Мактина Џьынџьалԥҳа илҳәоит рпартниорцәа рҟынтәи адгылара рмоур урҭқәа зегьы рынагӡара шзалмыршахоз. Ашықәсқәа зегь раасҭа, 2014-тәи ашықәс аҳәаақәа ирҭагӡаны, зегь раасҭа иҳалшеит ацхыраара аҟаҵара, 50-ҩык ахәыҷқәа ацхыраара раҳҭеит, насгьы еиуеиԥшым амедицинатә акциақәа наҳагӡеит, заҳарак ду аҳақьымцәа Урыстәылантәи, Ермантәылантәи ааԥхьара раҳҭеит, ара Аԥсны ахәыҷқәа 500-ҩык инареиҳаны хәыда-ԥсада ацхыраара роуеит. Ари даараӡа ҳара ҳазыгәдууп, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит агәабзиарахьчара аминистрра, аҳақьымцәа, еиуеиԥшым амедицинатә центрқәа ацхыраара ҳазҭоз, избан акәзар, ацхыраара ари аҩыза ҳмоузҭгьы, ҳаргьы ҳзыхьцаз алҵшәақәа ас иҳаракны ҳазрылацәажәаӡомызт. Сынтәатәи ашықәсгьы, егьырҭ ҳаԥхьаҟа иааиуа ашықәсгьы абас ацхыраара ҳауп ҳәа, ҳалҵшәақәа иаҳа ирацәахап ҳәа, иаҳа иҳаракхап ҳәа. Ҳтәыла ауааԥсыра реиԥш згәы ҳалалу, даҽаӡәы игәырҩа здызкыло, уи ицхраара зҽазызшәо рыԥшаара уадаҩзар ҟалап. Ҳара еснагь иаҳныруеит урҭ рыҳалалра, лҳәоит Мактина. Зегьы раԥхьа схырхәоит, иаҳараӡакы иҭабуп идуӡӡаны ҳәа инаҵшьны ирасҳәоит ҳауааԥсыра, избан акәзар, даараӡа агәыҳалалра рымоуп, агәыҳалалра рымамызҭгьы абас есышықәса абри аҩыза алҵшәақәа ҳазрылацәажәаӡомызт. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» 13-тәи есышықәсазтәи иаарту аҳасабырбатә еизара иалахәын афонд ахылаԥшра знаҭо ахәыҷқәа рҭаацәа реиԥш асасцәагьы. Сынтәа 13 шықәса ҵуеит агәыҳалалратә фонд «Ашана» ацхыраара лырҭоижьҭеи Аслана Џьынџьалԥҳа. Лара лчымазаратәы изныкымкәа ҳазааҭгылахьеит. Аслана илхылгахьоу рацәоуп. Лан Фатима Лашәриаԥҳа иахьа лхәыҷы дызнысуа амҩа лгәалалыршәо илылаӷырӡқәа лзаанкыломызт. Илҳәоит «Ашана» ирнаҭаз адгылара дара рзы ишыхадоу. 2012 шықәса раахыс, иахьа уажәраанӡагьы илырҭоит Аслан ацхыраара. Сгәы иаанагон, лаӷырӡы деиҭасҳәап, аха иуӡом. Ҳәарада, ицәгьоуп ухәыҷы данычмазаҩу акы еиҭаҳәара. Зегьы ижәдыруеит, иҿыцу ҳәа акгьы шәасҳәаӡом. Аслан илхылгахьоу, аха лымкаала исҳәар сҭахуп. Иҭабуп идуӡӡаны, абри аҩыза агәыҳалалра фонд «Ашана» еиҿызкааз ҳаиҳабацәа зегьы. Аиԥылараҿы дықәгылеит Фридона Аҩӡԥҳа лан Таиа Возԥҳа. Лара ҭабуп ҳәа ралҳәеит Фридона хәыҷы лыхәышәтәразы ҳауаажәларра иҟарҵаз адгылараз. Фридона Аҩӡԥҳа Израиль ахәышәтәра дахысит. Иахьа лықәлацәа дрылагылоуп, ҭабуп ҳәагьы ралҳәоит ацхыраара лызҭаз. Спасибо большое всем людям, кто помогал в сборе. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡан ахәыҷқәа ирықәхарџьыз аԥарақәа реизгараҿы рлагала ҟарҵон дара рԥеиԥш зықәхьааз ауааԥсыра, еиуеиԥшым аиҿкаарақәеи анаплакқәеи рхаҭарнакцәа, ауаажәларратә усуҩцәа. Афонд аинформациатә гылара арҭеит Аԥсуа телехәаԥшра, Абаза ТВ, Спутник Аԥсны, иара убас амобилтә еилахәырақәа Аҟәафони Амобаили. Уи инаҷыдангьы аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан афонд апартниорцәа. Акультура гәыҳалалратә фонд Афонд «Ашана» 13-тәи есышықәсазтәи иаарту аҳасабырбатә еизара ала иубаратәы иҟоуп ҳуааԥсыра рыбжьара ишырацәоу, згәы разу, абзиара аҟаҵара зҭаху ауаа. Аиԥылараҿы идырбан «Агәыҳалалра алыҵшәақәа» ҳәа захьӡу афильм. Фатима Гергиаԥҳа, Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.